Hoben Talentoso ta un proyecto cu cuminsa aña pasa, ta un iniciativa di Minister President Mike Eman, caminda cu e kier reconoce diferente hobennan cu ta destaca den diferente ramo. Den esaki nos ta reconoce diferente hobennan cu a destaca den diferente categoria, entre nan deporte, arte, musica, baile y tambe innovacion y entrepreneurship. E idea ta cu anualmente nos sigui haci esaki y e bon di proyecto aki ta cu ta wordo financia full di sector priva. E ta un proyecto cu ta wordo sponsor di sector priva, caminda sector priva ta mira importancia di realisa un proyecto asina y reconoce hobennan cu ta destaca na Aruba. Den comision nos a dicidi cu e hobennan cu nos reconoce te 30 aña. Nos ta kere te 30 aña ta un bon edad, e hoben a desaroya suficiente, anto te 30 nos ta reconoce. Aña pasa nos a haci e proyecto aki, nos a reconoce e hobennan den un weekly planner. E aña aki nos a dicidi di haci full otro, nos ta reconoce talentonan y pone nan den un award book, un award book, un book bunita cu ta un tiki mas diferente cu weekly planner, un award book caminda cu e hoben por pone den su cas y presenta na su famia y bisa cu wak con nos a wordo reconoci door di gobierno di Aruba. Mirando cu e hobennan na Aruba ta haci hopi uso di social media manera Facebook, e comision di Hoben Talentoso a acerca mi pa mi develop un Facebook applicatie unda cu por tin mas interaccion cu e hobennan riba Facebook. Anto, e aplicacion aki nan bo por wak tur e hobennan y talentoso di aña 2013, bo por click riba un hoben, anto bo ta lesa tur su historia nan, su logronan cu el a haci den pasado y un quote cu ta representa nan mes. Tambe bo por wak tur e hobennan cu ta den mesun categoria relata cu un persona cu bo click riba dje. E hobennan cu e comision ta selecta, eseynan ta esunnan cu ta bay ta den aplicacion, pero e great di dje ta cu tur hende ta habri pa publico cu por subi y like e page y haya tur e informacion cu bo por busca di un hoben talentoso na Aruba. E aki nos a forma un comision pa selecta e hobennan pa tur diferente, pa tur categorianan. Pa e categoria bijvoorbeeld di deporte, nos tin hendenan cu ta den mundo di deporte. Y asina pa tur disciplina nos tin hendenan, tin e comision pa yuda cu e seleccion. No solamente e personanan, e hobennan cu nos selecta pa bin e Facebook page y award book, ta haya atencion, pero cualkier hoben cu a destaca, cu ta destacando aki, nos lo pone of update nos followers na e Facebook page, pa asina nan por volg nos Arubianonan cu talento. E proyecto aki no ta financia door di gobierno, pero door di sponsornan. Di aki banda nos kier gradici nos sponsornan cu ta haci esaki posibel, Paseo Herencia, I Love Aruba y tambe Playa Linda. Playa Linda ta un responsabel pa Facebook app y I Love Aruba lo ta un responsabel pa e book, e award book bunita cu nos a presenta. Paseo Herencia ta un cu ta responsabel pa e venue y dia 7 di november nos ta presenta e book na Paseo Herencia y aki nos ta invita pueblo pa bin presenta e bunita evento aki.